Nukissiorfiit suut ingerlanneraat paasiniaavigalugit. Miki Pooruleerujoortoq. Ilaqutariit ataatsimoorlutik assigiinngitsunik suliaqarlutik. Kasuarileqqikkikkit. Ilaatigullu assilisanik saqqummersitanik isiginnaariarnerit. Tassa tamakku unnuk kulturisiornermi misigisinnaasat nuannersut. Minutsini 27 tulliuttuni Qaqortumi unnuk kulturisiornermi piffiit ilaat ornillugit isiginnaagassiorpugut, isiginnaarluarisi. Illoqarfimmi unnuk kulturisiorfiusumi inoqasaaqaaq. Ukiunimi marlunni unnuk kulturisiortoqanngereerluni soorlulusooq illoqarfik eqeersarneqartutut ittoq. Arfininngornermi januaarip 21-ani Qaqortumi pisut ilagaat Qaqortumi Allorfimmi ilaqutariinnut susassaqartitsineq. Meeqqakka sammisaqartissaariarmata maanngartikkikka, maanngaqatigiigikka. Takeriaratsigit Poorunut pinnersaasissat, maskiliortissat. Qaqortumi Allorfiup ilaqutariinnut soqutiginarsarlugu suliaqarnissaanik aaqqissuussisimavoq. Tamanna ilaqutariiaqqanut aamma pitsaasuusoq marlunnik nukappiaraatilik Bertha Aanip oqaatsigaa. Meeqqanut aamma sammisassaqartitsineq nuann. Ila meeqqanut mikinerusunut sammisassat maani killeqalaartarneq. Bertha Aanip Allorfik suunersoq annerusumik ilisimavallaarsimanngilaa. Imatut ilisimavallaanngilara kisianni soorlu arlaatigut alloriarusunneq immaqa aqqutissiuussisarfigisimasoq taamatut ilisimakannerluni. Unnuk kulturisiorfik siulleq januaarillu qaammataani ukiut 22 matuma siorna ingerlanneqaqqaarpoq. Taamanikkut Nuummi Qasigiannguani Ilulissanilu ingerlanneqarluni. Tamatuma kingorna unnuk kulturisiorfik illoqarfiit allat peqataasalerput soorlu Qaqortoq, Paamiut allallu. Unnuk kulturisiorfik ukiuni marlunni corona peqqutaalluni uninngareerluni aallarteqqinnera nuannaarutaavoq. Unnuk kulturisiortoqartillugu illoqarfinni pisut assigiinngitsorpassuusinnaasarput. Bertha Aanip una ukialuit matuma siorna pisoq puigukkiussimavaa. Eqqaamasannik nuannerpaavoq, nukarliliara immaqa marlunnik ukioqarluni politeeqarfimmiilluta. Politi orneriarlugu nammineq angisuunngorneq politiinngorumaarpoq. Politiit taava tulluusimaakkuloorluni. Puiginngisaannarpoq nammineq ornillugu. Taamatut suliffeqarfiit ammatitsisarnerat isumaqarpa? Ia, isumaqakuloorpoq, ila imaallaat aamma paasisarparput sulerisoqartarnersoq taavalu meeqqat siunissaannut suna tunngaviluussisinnaanersoq sulilernissaminut angisuunngorunik pererinnik. Ingammik meeraqaleriaratta isumaqarnerulernikuuvoq. Qaqortumi Allorfimmi sulisut sisamaapput. Naja Motzfeldt nutserisutut oqalutsitullu atorfeqarpoq. Iita Millalu katsersaasuupput. Taavalu Ivalu Motzfeldt katsersaasutut ilinniartuulluni. Suleqatigiillu unnuk kulturisiortitsineq suleqatigiinnermik nuannersumik atorpaat. Immaqa ammatipparput misigisimagatta peqataarusulluta, qanoq illoqarfimmut sammisaqartitsinermut qanoq peqataarusulluta. Taava aamma inipparujussuit Allorfik suunersoq nalugamikkit. Taava tassa eqqarsarluta periarfissaavoq una, ualikkillu ingerlapparput immaqa aggeqqusagut annerusumik meeqqat ilaqutariinnullu tulluarsarusukkatsigu. Qanoq tigulluarneqartigiva? Tigulluarneqartorujorujussuuvoq. Ullumi avannerujorujorujussuaratta. Takorluunngikkaluarparput inuit taama amerlatigisut isissasut. Taava aamma takorluunngikkaluarparput meeqqat taama amerlatigisut aamma isissasut. Assut nuannaarpugut. Naqinaqaaq meeqqat aamma itseeraluarlutik kisianni tassa tukkinik qiortaaqataalerlutik Poorut pinnersaaleraangat akuulerput. Miki Pooruleerujoortoq. Kasuarileqqikkikkit. Qalipaatimik allamik ilarusuppit, imaluunniit nippussuinasut? Taamatut. Arlaannik imaatersinnaavutit. Toqqagassarput. Taakku. Periarfissarpassuit pinnersarnissaanut. Ii, anuan. Illinnarpullu. Aamma sunna. Allorfimmiut susassaqartitsiniarnerminnut Anaaleriviup qanillisimanera eqqaasimavaat, taamaasillutik maskiliorneq Poulunillu pinnersaaneq ilaqutariinnut susassaqartitsinissaminnut isumassarsisimapput. Anaalerivoq qanillileriarmat, ilaqutariinnut meeqqanullu tulluartunik qanoq aaqqissuerusulluta aalajangiivugut taamatut. Kisianni aamma una takutinniarlugu ila ilaqutariit iluanni arlaannik ajornartorsiuteqaraanni imaluunniit susassaaleqigaanni. Tassa periarfissaq takutipparput sulerisinnaanersoq. Poululeeqatigiillutik, Poulu pinnersarlugit, taamatut ataatsimuualaarluni, imaluunniit qiortaalluni. Qanoq isertinngikkaluarlugu qanoq sunniuteqarsinnaanersoq. Kisianni tassa takutipparput, tassa immaqa tassa imigassartertariaqanngillat, tassa taamatut ataatsimuualaarneq aamma atorneqarsinnaasoq. Pinngitsuusinnaajunnaarsimagaanni soorlu aningaasanoorajunnermi imigassamik aanngaarniutinilluunniit atuinermik taava Allorfimmik katsorsartittoqarsinnaavoq. Allorfimmi uani sulisut ulluinnarni sulisarnerat oqimaasinnaasarmat unnuk kulturisiorfimmi oqitsunnguanngorlugu ulloq atorneqarsinnaanera malunnartinniarsimavaat. Ulluinnarni ila oqaloqatiginninnerit ingerlattaratsigit assut oqimaatilaarsinnaasarput. Kisianni soorlu ullumi sulilluta oqitsorsiornerulaarput. Ila nuannerami inuit qiimallutik isaapput, qungujulallutik nuannaarlutik aniakaapput. Ulloq immaqa nuannertukuluuvoq oqinneraluni, taavalu suleqatigiilluta aamma qanoq immaqa misigilaarpugut uniffeeroqqalluta, suna tamarmi ajunngitsumik ingerlaangaarmata. Assut nuannerpoq. Suleqatillu tamanna pillugu isumalillu qaammatit missaat qaangiupput. Una isiginnaagassiaq Allorfiup paasissutissiineranut tunngasoq aamma ulloq taanna isiginnaarneqarsinnaavoq. Tamanna pillugu Naja ima nassuiaavoq. Tassa immaqa Allorfiup pilersinnikuusaa immaqa isiginnaagassiaq inuusuttoq Piitaq pillugu. Taanna Piitaq ussernartorseeqattaarpoq soorlu ikiaroornerput tungaatigut, aningaasanoornerput tungaatigut. Isiginnaagassiarlu taanna inuusuttunut, meeqqanut inuusuttunullu tulluarsagaavoq. Atuartitsinermi isiginnaartinneqarsinnaavoq, kisianni uagut aamma soorlu atuarfinnukarutta isiginnaartissinnaallugit. Nassuiartarpaat soorlu ussernartorsiuleraanni, atuisunngoraanni, taavalu atuisuunerup kingorna qanoq ingerlariaqqissinnaalluni. Taamatut naatsukullammik imaqarpoq. Suliffeqarfik Allorfik Qaqortoq qimariarlugu suliffeqarfimmut allamut isissaagut, tassalu Nukissiorfik Qaqortoq. Kulturarfimmi maani Nukissiorfimmi aamma takutitsilaarusukkatta, suliaqartarnersuut soorlu ulluinnarni. Tassa inuppassuaqarpoq, ja. Qanippa? Ulapinnaqaaq, ja. Meerarpassuit. Suna pingaartippisi maani Nukissiorfimmi takutinnissaa? Tassa ulluinnarni suliartinni tunngasunut takutitserusulluta qanoq pingaaruteqartiginersoq. Soorlu nukissiit assigiinngitsut aamma takutikkusullugit. Tassa aamma aajukkua nerriviit qaavani apeqqutit, ja, akissutissallu. Ja. Tassa eqqigassaqarpoq. Ja, KV aana eqqigassaq. Taava apeqqutit assigiinngitsut tallimaapput akiniagassat. Ataasinngormat makitsissuugut. Taava Aamma assigiinngitsut tunniussassat pulaartinnut. Tassa tigiserusut. Ja, tigiserusut. Refleksit, qungasequtit. Sodavandinik simiat, skraberit, taskit. Plastikpuusit aterinnaarlugit immaqa una Nukissiorfiit taskit atortalerissii. 2002-mili Qaqortumi Nukissiorfimmi Hans Peter Frederiksen atorfinippoq. Ukiut 21 matuma siorna sulilernerminiit Nukissiorfiup ingerlanera allanngungaatsiarsimanerarpaa. Ukiut 21 qaangiummata sulilerama elværk manna motorit ingerlapput. Aamma elværkitoq suli piuarput taamanikkut. Qernertorsuaq suli aallartinngilaa taamanikkut suliarillugu. Massakkut qernertorsuarmik erninut kingaanut atorlugu sarfaliornikuuvugut. Taava massakkut aamma solcellinik ikkussuilluta aallartinnikuuvugut. Siuariartortukuluuvugut taama oqaannaraanni. Tassa Kujataani solcellilersuivusi. Ja. Qassit ikkunnikuuisigit? Nunaqarfeeqqani Igaliku, Aqqaluarsuit, Ammassivik, Alluitpaalu, sisamat. Sisamat. Ja. Ja. Taava aamma Qaqortumi aamma pilersuivugut. Illit qaavani uani peqarpugut. Aamma ujaqqerumik ikkussisimaarpugut ukioq manna. Nukissiorfik mingutsitsinngitsumik ingerlanissaq siunissaq eqqarsaatigalugu suliniuteqarpoq. 2030 tikitsinnagu erngup nukinga atorlugu nuna tamakkerlugu 100 procentingajak anguneqartussaq Hans Peterip oqaatigaa. Tassa aamma mingutsitsineq eqqarsaatigalugu ataavartumik nukinnik atuerusukkatta. Mingutsitsinngitsunik. Soorlu anori, seqineq, erngup nukinga, ilaa tamakku assigiinngitsut mingutsitsineq ajortut atorusuttukuluunngornikuugatsigu uagut. Mingutsitsineq millisarniarlugu. Tassa eqqarsartukuluugaa ilaa una klimaforandring ilaa mingutsitsineruvoq pisuugami. Taamaakkami uagut millissaqataaniarsarivugut maani sapinngisamik tamaat. Taava aamma pilersaaruteqarpugut Nukissiorfik 2030 tikitsinnagu immaqa erngup nukinga atorlugu 100 procentingajak tikitsissagippugut. Tassa. Nuna tamakkerlugu, ja. Så illoqarfiit immaqa anginerit eqqarsaatigalugit. Erngup nukinganik peqalernissaa pilersaarutaavoq tassami taamatut. Ukumi vindmøllit, ja, pilersaarutit qanoq ippat? Vindmølli Aqqaluarsuup ataaseq ingerlavoq. Taava Ammassivimmi aamma ataaseq anginerilaartoq ukioq manna ikkunneqartussaavoq. Tassa aamma ingerlapput taakkua. Suliffeqarfiit unnuk kulturisiorneranni ilaqutariit suliffeqarfinnut paassassarsiortarput. Pingasunik meeralik Qillaq aamma meeqqanilu angalaarput. Qitornakka takornariartippakka ukiut tamaasa takusarusuttarmata aamma meeqqakka. Suumita Qillap qitornaasa Nukissiorfimmiinnerminni pissarsiaraat. Qorlortorsuarminngaanniit kabel aqqutaa paasivaa qanoq innera massakkut. Ukiut kingulliit marluk qaangiupput allaanerusumik paasisaqarami. Angajoqqaaq alla erninni angallakkaa aamma naammattoorpara. Sisamaninngaanniit aallartimmat angalaqattaarluta aallartippugut, iserfipput tamarmik paasisaqarnarsuarput. Paaserusutakka apeqqutigalugit nassuiaanneqartarluni iluaqaaq. Qamani isersimanitsinni qorlortorsuaq taavalu innaallagissat aqqutaa sumut ingerlaarnersut, taavalu qorlortorsuaq putorsuaa taavalu imeq ingerlanera paasisaqarnarpoq, nassuiarneqarluarluni paasisaqarnarpoq. Leonap ernera sisamanik ukiulik arnaata nuannisarsimanerarpaa. Ia, nuannisaqaaq, arlaannik angalaqattaaraangat misiliisaqattaartarpoq. Taava oqaluffigineqaraangat nassuiaaneqarluni. Tikkuarterneqaraangat paaserusuttarpoq paasinaanersoq taavalu kiveqqusarluni takerusuttarlugu. Malinnaalluartukuluuvoq. Nukissiorfimmut iserluni isiginnaagassiaq una ingerlatinneqartoq aamma isiginnaarneqarsinnaavoq. Tasersuup Atuarfiani 8.B-mi atuartut tassaasut Najannguaq, Camilla Ivalu aamma Naja imeqarfik pillugu paasissaassiornerminni suliarisimasaat. Tamanna Hans Peter Frederiksenip ima nassuiaatigaa. Atuartut innovationsuuermat atuarfimmi imermik tunngasunik sammisaqarami. Taava maanngarlutik imeqarfimmik tunngasunik apersuiartornikuugami. Qanoq imileertarnersugut assut. Taava imeqarfimmik pulaarlutik, imeqarfimmik sulisooq apersorlugu tassa projektileersimagami. Assut kusanarpoq suliaq. Nersualaartariaqaavippoq taakku nivissat pikkoreqaat. Imaallaat aamma paasissutissanik taamatut saqqummiipput. Ja, pikkoreqaat. Tassa uanga aamma inuusuttunut assut taamaaterusukkatta. Ila pulaartoqarusuttaratta soqutiginnittut. Aamma ilai tamakkununnga ataavartunik soqutiginnittut amerlaqaat atuartut akornanni. Tassa nukissiorfik tamakku pikkorissut amigaatigisorujussuuaat ila. Ilinniarnikkut pikkorissut. Siunissami tassa tamakku ilinniarnikkunnut pisariaqartitsigatta. Aamma eqqarsaatigigaanni ila siunissaq Kalaallit Nunaat taamaatissaq namminiilivissap aamma pisariaqaavikkami inuusuttut ilinniarnissaat. Taakku nivissat assut pikkorikkami suliaq kusaginermut uanga ingerlateqqinnikuugakku. Torrallassimagami una fjernsynikkoorsinnaasut sport. Tasersuup Atuarfiani 8.B-mi atuartut suliaa una Nukissiorfiit nittartagaani isiginnaarneqarsinnaavoq. Taavalu suliffeqarfik alla ornipparput. Suliffeqarfik 60 Grader Nord Greenland ApS maskiinersuartik arfineq-marluk missaanniittut unnuk kulturisiornermi innuttaasunut takusassiaraat. Suliffeqarfik 17-it missaanniittunik maskiinersuarnik peqarpoq. Malik Rasmussen Arctic Ingeniøritut ilinniagalik suliffeqarfiup innuttaasunut unnuk kulturisiorfimmi ammatitsinera pillugu ima oqarpoq. Tassa inuinnarnut aamma takutikkusullugu suleriaaseq qaninnersoq taavalu sulerisarnersugut maskiinat sumut atortarnersut soorlu aputaajaatit dumpareeqqat gravemaskiinat uani tununiit susinnaanersut taakku takutinniarlugu meeqqat tamakku paasitinniarlugit qanoruna suleriaaseqartugut, sooruna taamatut sulisartugut, soorlu tamakkuupput. Soqutigineqarpaseqaaq, meeqqat nuannaarpasittaqaat isertut. Maskiinakuluunniit issiarusuttaqaat aamma apersuisarput inuit. Angajoqqaat aamma meeqqat paasitilluarusuppasittaramik suunersut maskiinat tamakkuupput. Apersuillattaapput aamma massakkut immaqa inuit 300 tungaanut iserput. Taava nikeraannavipput, iseraannavipput. Nuanneqaaq. Malik Rasmussenimut aatsitassarsiornermi maskiina una atortoq nassuiaateqarfigitilaarparput. Ja, tassa aatsitassarsiornermi qillerinermut maskiinaq tassami qilleriteq. Una immikkoorluni angallanneqarsinnaapput taava helikopterimik qaqqat qaavani apuusorsinnaallugit, taava qaqqat qaavaninngaanniit qillerillutik tassa aallartittarput, apeqqutaalluni sumiinnersoq, apeqqutaalluni aamma suna ujartorneraa. Taava ukua natermiit qaqittarpai taava ujaqqat. Taava kiulu paasissavaa una suua, immaqaluunniit tassa paaserusuttaa qaqqap ilua suua, taava uani ersariffaaruttarpoq suup iluaniinnersoq, qaqqap iluaniinnersoq. Taava soorlu assersuutigalugu una Amitsuminngaanneerpoq Nanortalik eqqaaninngaanniit. Taava tassa paasivaa soqarnersoq qaqqap iluani nunap iluani. Taava tassa taamaasillutik naatsorsuinersinnaassapput soorlu qanoq annertutigiva, ukiut qassit ammasinnaava, suliffissaq qassit tamakkuupput. Aningaasartaalu. Suliffeqarfilli nerisassanik aamma sassaalliivoq. Ja, tassa tuttusup pilersimagami Rasmus ataataga naalagarput. Taanna ukiut tamaasa taamatut suppilertarami. Aliikkutarineqartaqaaq mamarineqarpoq seqaaq. Atortorissaarut una droneq nunamut uuttortaanermut atortoq. Maliup taanna pillugu ima nassuiaateqarpoq. Tassa una landmålerinermut imaluunniit soorlu nunap isikkuanut imaluunniit soorlu nunaleriniaraanni titartagaliniaraanni arlaannik taava assileeqattaariarlugu taava computerit modeliliarissavaa, aalajangersimaffaaritsimik soorlu inissisimaffiit taakku tassaniffaarillutik taava naatsorsuisinnaanngussuuvoq soorlu aqqusanik sumiissava imaluunniit illoq una sumiitikkusukkipput una imaluunniit mittarfissaq sumiitissaq una tamakkuuku. Taava naatsorsuisinnaalertarput soorlu suliassaq qanoq annertutigiva. Qassit kubikmeter qaqqaq pigisava. Qassit kubikmeter ujaqqat atissappat aqqusernermut tamakkuuku. Kisianni akisigaluarluni akilersinnaaqaavuitsimik soorlu. Immaqa landmåler ullut qulit tasamani naatsorsuerujoorsinnaavoq una drone en time iluanni suliarisinnaasai. Sukkaannaq. Taava naammassisarpoq. Malik Rasmussenimut qujariarluta suliffeqarfimmut allamut ingerlavugut, unnuk kulturisiorfik Qaqortumi Grønlandsbanki aamma ammatinneqarpoq. Ingerlalluaqaagut, ulapittorujorujussuuvugut, uanga iserama ima maani ataaniinngilangaluunniit ataa ineqaqaaq, kisianni uanga qulaani saftinillu kaffinillu sassaallerlutik ulapeqaagut taava allaat imaalisariaqartarlutik. Nammineq ilissi ima kuisiniarit uanga maani nutaamik immiussagama. Ineqaqaaq, nuanneqaanngaassigit. Tassa ulapinnalaaraluarluni kisianni aamma inuit qiimapput aasiit. Nuanneqaaq. Inuit akornanniilluni nuannaralugu nuannersikuluuvoq. Taava tassa. Inuit alakkaasaqattaartigit. Nuanneqaaq. Unnuk kulturisiortoqartillugu Qaqortumi Grønlandsbankip ileqqorisarpaa eqqumiitsuliornermik sulialinnut saqqummersitsisarneq. Assiliinermik nuannarisallit marluk, tassaasut Jesper Motzfeldt aamma Bruno Josefsenip assilisaanik maanna saqqummersitsipput. Nuunu, tassa aatsaannguaq isiginnaarpatit Bruno assilisai. Suna asseq ilinnut tiguartinnarpa? Tiguartinnarnerpaaq aana. Natserali. Asik. Kusanarnermi taavalu soorlu malunnarlutik ukua ilusai qanoq taasarpaa. Torrallasimaqigami aamma ilaa? Ja, assut. Aamma uani tunuaniittoq asseq qaqqat kusagisupilussuuara. Tassa pinngortitami assiliinissamut nuannarisorujussuugaa malunnarpoq. Malunnarpoq. Malunnaqaaq. Qaqqarpassivik. Kujataaninngaanneersoq pasitsit. Assit amerlasuut takivakka arsarnerit. Taavalu aamma ungasinngitsumi taanna ullaakkut qanoq sunaappat? Nuissat. Ja, aamma taakkua alutornartupilussuit takivakka akornanniit. Soorlu aamma una. Taanna kusanaqaaq. Naluara imaatiginersoq. Soorlu redigerigaanersoq immaqaluunniit taamaareersimanersoq. Pujungaasallutik una kuu. Vitsa Motzfeldtip uiata Jesper Motzfeldtip assit saqqummersitaasa ilai nuliata nuannarisani takutippai. Nuannersoq amerlaqaaq kisianni takussava ikaniitiga. Uku ineqigisukuluuakka. Ukiumut timmiaaqat imaat. Anersuartarfitsinni uagut aamma neriserujoortaramigit Jesper. Taava aamma assilillutik nuannarigamigit. Taava assit tamarmik nuannarisukuluuakka aamma soorunami Bruno assii. Design kusanaqaaq. Inga aammalutorivara, asserparujussuit assigiinngitsunik qalipaatigissartik. Naggataatigut apersukkama ilai aperaakka ukiuni marlunni unnuk kulturisiortoqannginnera maqaasisimaneraat. Ia, maqaasikuluornikuuarput, meeqqakka Mikisuisullu alakkarterisaratta qilanaarikuluorlugu taanna coronakasik. Kisianni nuann' aallarteqqittoq. Assut maqaasinarpoq, ukiut kingulliit assut eqqarsaatigivara pinngitsoornera, qanoruna. Soorlu amigartutut misiginarluni susassaqannginneq. Maqaasinarnikooqaara tassami. Aamma soorlu inuup akornanni taamatut pulasinnaanngoqqilluni iluallannikooqaara. Aamma suliffeqarfik mateqqajunnaarluni taamatut ammartoq iluallannikooqaara. Taamaasilluta Qaqortumi unnuk kulturisiornermi pisut ilamernit takutippagut.